mejuah-juah man bandu kam kerina Saitun kekelengen kami. Mbelin pengarapen kami dingen tetap tutus kita notoken kerina kecibal kegeluhenta. Sehat mejuah-juah ras ipasu-pasu Tuhan, kelek kerina kegeluhen Saitun kami i ja pe kam ringan. Mari alu semangat ras gegeh si ibereken Tuhan man banta kerina, semangat, sukacita, kemalemen ate, pasti sidatken kita i bas Dibata nari si mbereken gegeh man banta kerina. Sope ipeseh kami renungen enda, mari sipindo gegeh man Tuhan Dibata i bas pertotonta, ras kita ertoto. Ajari kami tetap, Tuhan, ras pe pengasup kami, ras pe atanken kami selaku anak-anakNdu, ngangkai ras nehken kebenaren kataNdu. Pimpinen Kesah Si Badia si erbahanca banci iangkai ras ipengasupNdu babah kami, erberita kerna Kam. I bas Kristus enda me pertoton pengarapen kami. Amin. Kekelengen kami, kam kerina Saitun kekelengen kami ja pe ringan. Mari i bas paksa enda, sibuka Pustaka Si Badianta, sioge Kitab Roma pasal 8, ayat 31 seh ku bas ayat 32, si menjadi bahan PA Saitun i bas minggu enda. Iogeken kami alu manjar-anjar ras-ras kita ngikutisa. Arah Yesus Kristus teridah keleng ate Dibata man banta. Adi bage, kuga dage ninta kerna si enda kerina? Adi Dibata temanta, ise kin ngasup ngelawan kita? AnakNa kal pe la itahanNa, tapi iendeskenNa AnakNa e man gunanta kerina. Adi AnakNa kal pe iberekenNa man banta, tentu iberekenNa nge kai pe man banta radu ras AnakNa e. Endam si menjadi palas pengogen, si menjadi palas perenungenta i bas kita ngikuti PA Saitun minggu enda. Tema si ipeseh man banta kerina kam kekelengen kami Saitun, emkapen Dibata temanta. I bas kita nggeluh sebagai makhluk sosial i bas doni enda, enggo kal kepeken isikapken Dibata temanta secara doni, temanta manusia. Enggo iberekenNa man banta guna banci kita nggeluh sisampat-sampaten, saling mendukung, saling mendoaken, ras pe kita kerina arih-arih guna banci saling menguatken kita i bas berbagai-bagai hal. Saling ngkelengi, saling mperdiateken, ras pe kita nggeluh sebagai makhluk sosial. Nuduhkensa bahwa kita tidak bisa hidup sendiri. Kita butuh dukungen kalak si deban. Kita butuh kehadiren kalak si deban. Lako banci menempatken ras pe erbahanca kita paguh nggeluh i bas doni enda. Tapi kekelengen kami perlu ka si inget. I bas litna temanta i bas doni enda, megati kai si inanami kita ras kenyataan apa yang kita hadapi. La kal kepeken bagi sura-suranta kerina. Megati adi teman tawa seh kal buena, teman i bas rukur gulut e, merak-rak kal ngenca si jumpai. Enda erbahanca kita kecewa, bahkan menutup diri, bahkan perukurenta, guna kita banci bersosialisasi ras kalak si deban. Ncidahken uga kita nggeluh ras kalak si deban, sangat berdampak kel e erkiteken lit kekecewaan, ras lit si la bagi ukur i bas kita nuduhken hubungan sosialta ras kalak si deban. E maka i bas bahan PA-nta i bas minggu enda, Dibata menekanken, bereken, menjelasken diriNa sendiri. Ngajar kita, gelah kita la berpedoman ku bas kegeluhen temanta manusia. Sebab manusia itu adalah manusia yang memiliki keterbatasan, memiliki dosa, ras pe labo sempurna perdalanen geluhna. Tapi ibabai kita i bas doni enda, menjadikan satu-satunya teman yang abadi adalah e me Dibata. Em kita ibabai arah PA Saitunta minggu enda, gelah kita sebagai anak-anak Dibata mengerti teman yang bagaimana yang kita butuhkan. Teman si uga nge enda si banci nampati kita. Teman si uga nge enda teman yang sejati itu. Ibabai kita arah Kata Dibata si menjadi bahan peasaitunta. Masuk kita ku bas perikopta kekelengen kami kerina, amin pe enda dua ayat. Tapi Kata Dibata enda menggugah kita, mengajar kita, menyemangati kita kerina, gelah i bas kegeluhenta sada lebe sinen si menjadi pertimbangen, gelah kita pe menjadikan hidup kita, mengarahkan pandangan kita, tentuna ibabai kita arah kata enda. Si pertama si idah, kita melihat kecibal kegeluhen perpulungen i Roma. Kecibal kegeluhen perpulungen i Roma, tentuna perpulungen e melala kal ndatken tekanen. Perpulungen e iperhadapken dengan pilihan-pilihan si erbahanca lanai teh perpulungen e memilih mana yang harus diikutken. Tentuna pilihan enda kai? Pengajaren-pengajaren si papak. Ketika jemaat i Roma mulai bertumbuh i bas kinitekenna, serangan si erbahanca perpulungen e ngenanami kiniseran semakin bertubi-tubi dan banyak sekali. Tapi amin pe kecibal perpulungen Roma e mbue ngenanami kiniseran, erkite-kiteken kinitekenna enggo enda turah man Tuhan. Tentuna enda seizin Tuhan inanamina, gelah perpulungen e arah kiniseran si inanamina, seharusna min perpulungen i Roma enda semakin kuat imannya dan pengharapannya kepada Tuhan. Jadi alu buena ngenanami kiniseran, Paulus hadir, lako banci encibalken kiniteken si payo man Tuhan. Paulus pe tentuna mbereken kesaksian kepada jemaat Roma bahwa ia pe ketika ia hidup di dalam Kristus, menerima Kristus di dalam hidupnya, melala kang kiniseran si inanami Paulus. Mbue kal kiniseran e jadi ayam-ayam i bas geluhna. Tapi kiniseran demi kiniseran si inanami Paulus labo erbahanca kinitekenna mobah. Tapi justru kai si inanami Paulus ras pe si ibuktikenna sebagai buah iman si enggo enda inanamina ras ilakokenna. Kiniteken si paguh e jadi alat erbahanca ia megegeh. Jadikenna Dibata e me teman si tuhu-tuhu, si erbahanca semakin banyak kiniseran si inanamina, teman si tuhu-tuhu e tetap ijadikenna jadi teman si rasa lalap, e me Dibata. E maka mbue pe perbebenna, melala pe kiniseran si hadapina, tetap ukurna. E maka ikatakenna pe dahndu, adi sioge ka tole Roma 8 ayat 18 sebelum perikopta enda, enggo datna sada kesimpulan bahwa kiniseran e sifatna hanya sementara. Labo pagi lalap kiniseran e engkuasai kalak si tek man Tuhan. Ini akan berlalu dari kehidupan orang yang percaya kepada Tuhan. Dibandingken dengan kemalemen ate si enggo sikapken Dibata e, la lit kai pe ertina kiniseran si nanami perpulungen saat ini. Artina pengajuk Paulus enda, pengalamen Paulus enda mbabai kita kerina kalak si tek man Dibata. Adi lit perbeben ras kiniseran si nanami kita, jangan pernah lepaskan pertemanan kita dengan Tuhan. Si jadiken Dibata e jadi teman si tuhu-tuhu dalam suka dan duka, teman si rasa lalap, si erbahanca kiniseran si nanami kita e adi Dibata tetap ras kita i bas kiniseran e, kai kin si tuhuna kebiarenta. Adi Dibata la nadingken kita amin berat pe perbebenta, sakit penyakit ras si debanna, tapi Tuhan ada bagi kita. Kai kin kendelen ateta? Dia memenangkan jiwa kita, nampati kita, gelah lit gegehta i bas ngalaken kiniseran e. Saja ngenca i jenda dari kai si kataken Paulus e. Mari kita kerina bagi pengajuk ras pengajarenna man kalak Roma. Uga kita menempatken Yesus Kristus jadi teman si tuhu-tuhu man banta, enda perlu sipahami dan diingatkan kehidupan kita. Dibata i bas Ia peduli kepada kita. Dibata e sangat empatikel. Dia ada bersama kita ning kami ndai. Berarti i bas Ia menempatken, mereken Yesus Kristus sebagai Anak yang tunggal tunggal bagi Allah, Dia akan berikan kepada kita manusia. Erkiteken hanya melalui itu kita bisa diselamatkan dan ditolong. La lit dalin si deban terkecuali melalui kehadiran Anaknya yang tunggal. Em bentuk kepedulian Dibata man banta. E maka i bas buena perbebenta, buena dosa si ngerimrim kegeluhenta, penyakit ras si debanna si erbanca aru ras kebiaren lit bas kita, Dibata reh mpetetap ukurta arah Yesus Kristus. Jadi Yesus Kristus e reh ku tengah-tengah kegeluhenta sebagai bukti cinta kasih Tuhan kepada kita alu pengorbanen Kesah Anakna si Tonggal. Enda me si mbereken jaminen man banta kekelengen kami kerina, jaminen keselamatan yang pasti, ya dan amin. Adi e enggo jadi sada jaminen keselamatan yang pasti, hadir dengan pengorbanan yang begitu besar, dengan darahnya yang kudus, Dia hadir bagi kita. Enda me artina Ia mbere diri man banta. Ia mpertemani kita, Ia jadiken kita sebagai anak-anakNa. Kenapa kita menolak dan tidak peduli atas uluran tangan dan memberi diri terhadap kehidupan kita manusia? Arah pe Asaitun enda me ibabai kita kerina. Adi bage Dibata mbere diriNa man banta, bukakenlah mata iman kita. Tanpa pertolongan Tuhan, tanpa kehadiran Kristus bagi kehidupan kita, kita tidak layak menerima keselamatan itu. Kegeluhenta i doni iperdiateken ras iselamatken. Kegeluhen pagin ras Dibata pe kekal dan abadi, inganta enggo ipesikap Dibata arah kehadiren AnakNa si Tonggal ku bas kegeluhenta. Carilah Allah itu, tupung Ia bersedia megiken pertotonta, megiken ras ngaloken kai si menjadi keluh kesah kegeluhenta, ras ngaloken dirita uga litna kita sebagai manusia biasa. Berekenlah dirita, tupung Dibata e tetap menggaungkan berita keselamaten ras kekelengen si mbelin man doni enda, termasuk man kam ras aku. E maka i bas PA Saitunta minggu enda pe, marilah, dengan semangat pengorbanan Kristus sialoken i bas kegeluhenta. Ula aru ateta, ula kita mbiar, ula kalah kita i bas perbeben. Tapi selagi kita mengimani bahwa Tuhan adalah kawan yang sejati, la lit teman sejati selain Dibata ngenca, mari berjalan dalam pimpinan Tuhan. I bas kai ras uga pe kecibal kegeluhenta, i bas paksa si genduari. Terdauhen siogeken bahan diskusinta i bas PA Saitunta minggu enda. Si pemena, Roma 8 ayat 32. Adi AnakNa kal pe iberekenNa man banta, tentu iberekenNa nge kai pe man banta radu ras AnakNa e. Kai kin akapndu ertina adi ikataken Rasul Paulus i bas ayat enda, iberekenNa nge kai pe man banta? Turiken pengangkanta. Tentuna, i bas Dibata mbereken kekelengenNa man banta, yang berharga bagi Dia pun Dia berikan kepada kita. Artina dari ayat enda ikataken Paulus bahwa Tuhan la pernah rahan-nahan i bas nehken keleng ateNa man banta. Yang berharga sekalipun Dia berikan, tentu lebih dari itu kai nari kin kap doni em si mehergana iberekenNa man banta. Berarti kita enda selaku manusia perdosa si enggo ijadiken Dibata sebagai anak-anakNa, meherga kel akap Dibata kita. Spesial kal kita di mata Tuhan. E maka si meherga e pe iberekenNa, radu ras AnakNa e ialoken kita yang berharga dari mata Tuhan, si terima i bas kegeluhenta. Adi kita meherga akap Dibata, ula sempat kita la ngergaken dirita. Bagenda me pengertin i bas nomor sada enda. Bage ka pe nomor dua, Yesus Kristus reh ku doni enda guna mulahi kita i bas dosa ras kebiaren nari. Turiken dage man temanndu, ntah lit pengalamenndu mbarenda tupung kam itemani Dibata i bas ngalaken kiniseran, pinakit, kebiaren, ntah ceda ate. Pengalamen si isaksiken kita man temanta, bage pe i bas PA Saitun minggu enda. Pasti kita kerina pernah mbiar, pernah rate ceda, pernah nggeluh i bas kiniseran, pernah hidup ngalaken pinakit. Uga kita nggejapken kita dikuatkan. Tentu kekelengen kami kerina kam Saitun. Adi ketika kami sebagai pandita, ketika anak kami idilo Dibata, adi la kin Dibata si mereken gegeh man kami sebagai manusia biasa, labo kami ngasup ndalanisa. Tapi kekuaten Dibata, gegeh Dibata jadi gegeh kami. La pernah itadingken kami uga persekutuan nggeluh ras Dibata. Sampai detik ini, kami kuat bersama Tuhan ndalani wari-wari kami. Mungkin enda si banci sedikit ituriken kami, kam pe banci turikenndu, Saitun kerina. Kita kuat karena Tuhan ada bersama kita. Kita megegeh karena kekuatan Tuhan kita terima menguatkan kita. Tetaplah kita berjalan dalam iringan Tuhan. Jadiken Dibata jadi teman si tuhu-tuhu, si la pernah nadingken kita dalam keadaan suka dan duka. Tuhan Yesus memberkati kita kerina. Selamat mengikuti PA Saitun man banta kerina. Saitun kekelengen kami. Ras kita ertoto. Pasu-pasu kal kata Dibata si jadi kelemen man kami. Pengasup kerina Saitun Tuhan megegeh, ras pe tetap mengarahken mata kiniteken man bandu, gelah ia pe tetap diberkati, dikuatkan, dan dimampuken guna ndalani kerina kegeluhenna i bas paksa ras kecibal si inanamina i bas situasi si genduari ras seterusna. Pasu-pasu kata enda, Tuhan. Pasu-pasu kal kerina Saitunndu, gelah arah kata Dibata enda banci ia jadi saksi, banci ia menjadi berkat bagi orang lain dalam menguatkan ras pe ngenanami kuasa si enggo iberekenndu man bana. I bas Kristus enda me pengarapen ras pertoton kami. Amen.